Yiántu uggwá Borma zubanor midiyat 2 minit 15 sekend. Ibá buzái dibar agottú báiyaindóre kissú hotá hoói, táki onora cúndor gorí mukammal bábe detail buzi fara fán. Añí yar age beci hoilam de asé. Mog bagi ókkole foila cúrur maze Rohingyare genocide goríyore Arkanor zominore militarittú, hókumotottú, Bormattú hári loibolla buliyore ítara plan program gorédde ibá beci deri ór. Beci deri óite ibá gorí aiyér. Bana sirif Arkanor zominor maze asé de Mog, Mogor siyasotdar ítara no. Ítara óite baáror zeduggún Mog ókkol asé, yían maze India óite, Bangladec óite, Sri Lanka óite, Nepal óite, Bhutan óite, ítara Thailand óite, ín zeçé zeçé tarár Buddhist ókkol asé, ín bekkúne mili zuliyóre ítara plan ibá, plan program banaiyóre Arkanor maze enkelab cúru goijjé de. Enkelab goitté ki ki lage hoóde ziníc ín, media óite cúru gorí, moidan óite cúru gorí, siyasotor part óite cúru gorí, zeto dhoilla ziníc ókkol lage, party ókkol lage, ítara ín bekkún mukammal bábe toiyar gorí baade Arkanor maze enkelab ibá cúru goijjé de. Hotá buijjó né? Ar dhákottú Borma hókumotor Min Aung Hlaingor fúañti kurusir maze boóri de Mog ókkol dehór. Ín bekkún ítarar fúañti saá. Hotá yían añárattú foila cúrur maze buzá foredde. Ére ítara media toiyar goijjé, siyasotor partor maze duniyar lobi gorí de party ókkol toiyar goijjé. Ar dhákottú Borma hókumot loi asé, gom kuwalai bode party ókkol Min Aung Hlaingor fúañti boóri de asé. Ar de asé, enkelab goríbo de, ére de asé, háñsare misá banaibálla, misáre háñsa banaibálla media ókkol toiyar goijjé de asé. E zeduggún mani enkelabor maze zorurotor ziníc ókkol lage, ín bekkún tará age toiyar gorí félaiye. Toiyar gorí baade ítara moidanor maze lamiye de. Lamibar agottú ítara nize baze lamile hosúri duniyaiye taráre dibo buli, Mogore hosúri dibo buli, Rohingyare genocide goijjé de Moge hoibo buli, military hókumot diyóre, Min Aung Hlaing diyóre Rohingyare genocide gorai, Min Aung Hlaingore de asé, duniyar de asé, criminal court or maze case bazai diye dehór. Mog asól zin genocider ókkol ín basi giyói. Etolla añí barbar hoi de, Mog ókkol ín foittó dator gura gura buddí. Mogor ek dator buddí añára fura Rohingya koumor siyasotdar nai. Hotá buijjó né? Tóile ebar aiyó media ere ki hoódde sai. Media, e Borma zubanor media ibá óilde Mogor media. Hotá buijjó né? Í Mogor boma gorédde media ókkol. Añí yar age hoi fán, ítara de asé hár etebare, hár partor maze ítara de asé manúic ókkol banai diyé. Mediar boitta media, moidanor boitta moidanot, duniyar lobi goríbo de, siyasotdar partor maze, hínor boitta ítara boitta ítara de. Tóile e media ibá óilde uggwá dhoóñr media lorai ibá, uggwá dhoóñr bondukor lorai tunar hotá. E media lorai ibá, hotá buijjó né? Te ere media tó hoódde hondilla, Bangladec adde Borma címa loiyóre ze maramari goto foóru tor dikké de onora ineri. Iyór zoriya Bangladecor hé kule de asé guli faraiyóre, Bangladecor maiyafua uggwá de asé matár maze guli laiggé. Ibá ere media tó hoódde, maiyafua ibá hoódde, hola hola hóbor fúna zadde, moijjé hoódde, asól maze moijjé de no, ibá hoódde hospital maze dabai gorér, maiyafua no more, media tó hoódde. Buzón né? Tóile guri farai de yar maze de asé, Mog bagile adde Bangladecor hókumot loi de asé, boiyóre uggwá tara meeting goijjé. E dehó de na. Boiyóre meeting goijjé, buijjó né? Ainde aindila no fán, ítara de asé uggwá boiyóre uggwá nalimi gorí dini torfe Mog bagi, Mog hókumot loi en horuwa. Bangladec hókumot loi boiyóre meeting goijjé. Tóile ín hár zoriya de hoódde Rohingya nam diyóre hoódde zin ekká matamma ókkol uiththé, ítarar zoriya border maze fosad ín ódde. Ín elzam diya hár uore, Rohingyar hátiyar dóijje de tonzimor uore. Hotá buijjó né? Moge engori genocide gorédde hín hotá no aiyér. Ar Bangladece yó dekíyore, zaniyore, nozor bangori Mogor uzu hoór. Hotá buijjó né? Tóile hoódde e hátiyar dóijje de Rohingya nam diyóre ekká matamma ókkol ítara hórkot gorónor zoriya endilla mamela ín ódde, ínore rukibálla buliyóre dini dece Moge adde Bangladec loiyóre boithók boicce en hoódde. Hotá buzón né? Tóile hoódde e Rohingyar giya, hátiyar dóijje de ekká matamma ókkol ítara hoódde 100-or uore moijjé, 200-or uore gáil. Ar 13 zon, 14 zon hozon dóri félaiye hoódde ínore dehóra. Ínore dóri félaiye Bangladec hókumote. Buijjó né? Tóile ítarar zoriya címantor maze Mog hókumotor loi adde Bangladec hókumot loiyóre zin ekkán hodún pedi peka hoór, ín ítarar zoriya ódde ei Rohingyar nam diyóre zin hátiyar dóijje. Musibottún bekkún hár uore tuli diye, Rohingyar uore tuli diye. Rohingyar hátiyar dóijje de party uore tuli diye. Hotá buijjó né? Tóile ainde aindila no fán ítara de asé boithók goijjé de en hoódde. Tói ítara hoódde bazi ókkol, ó Rohingya maa boin baf báiyain ókkol. Ín Moge Beci deri óite ham ítara cúruttu lóti iín gorí aiyé, aijja no, iín aijjar media no. Iín tarár planor maze bekkún asé. Media yó asé, siyasotor part or maze duniyare lobi gorí óite part ó asé, moidanor maze lorai gorí óite part ó asé, lorai maze de asé ítarar torfé moile kengóra foribó, hé, ducmon ókkol hozom moile ítarattú hozom gorí mediar torfóttu hoó foribó, háñsare misá, misáre háñsa banai bolla media yó toiyar gorí. Tóile media hoó de ibá uggúa dhoóñr uggúa mani ostoro. Ibá uggúa dhoóñr átiyar media, buijjó né? Duniyare suk bandi bolla. Te ei hísabe Mogor media hísabe Mogor boma gorí ar hóbor tulodde. Maiyafuain mosjidot no bole. Ibá bole hospitalor maze dabai gore. Buijjó né? Iín fosad hoóde, ó Rohingyar hátiyar dóijje tonzim ókkol ítarar zoriya ódde. Buijjó né? Te tará tará gom. Tará tará iya só flag boitók goijjé Mog loi Bangladecot. Hotá buzón né? Te asolor maze eçé hotá óiye de ki zano né? Bangladecor címa loiyóre zedukkún hókumotor sasóijja ókkol asé, daidhóñr ókkol ítara óite, Mog bagi ókkolor ziín asé iín óite. Iín óiye de ítarar loi ekkán gehéri taluk asé, yián ki zano né? Madok bebca, oboido bebca, drug bebca. Iín aijja no, beci deri óite mamela yián solodde. Címar maze mamela yián dinor torfé yián tezir sáñte solodde zinis yián. Tóile yiánor maze eçé kissú Rohingyar hátiyar dóijje party ókkole tarár mate miliyóre ham gorédde asé. Tará tará no boniyóre Rohingyar partyre hamla goré diya. Baki no boniyóre, hotá buijjó né? Tóile mazottu estemal goré de Rohingyare dunu party. Bangladece yó, Bormar ekule asé de Mog bagi ók, military ók. Yar age military accíl ítara yó. Hotá buzón né? E címantor maze mamela iín solodde. Oinno bebsar ttu aró ibá drug bebsa ibá beci tezi. Tóile Bangladecor hókumotor asé de hókumotor sasóijja ókkol, BJP tóile zedún hókumotor sasóijja ókkol, iín bekkún beiman munafek ókkol. Iín bekkún foicá di besa de, e foicá iínor foicá. Drug bebsa ókkol goré de. Buzón né? Ítara ítara gom. Estemal goré de hodún mazottu Rohingya asé de, ítara háraf ói zagói de. Hotá buzón né? Te yá yó mamela iín dil óiye de. Hotá buzón né? Tóile étala hoódde bazi ókkol, iín Mog ókkol, iín tarattú beci hoilé beci buddí, iín bana Arkanor Mog no, baáror Mog, zedún siyasotdar ókkol asé de, iín bekkún mili zuli ar ham yián tará goijjé de. Buijjó né? Mamela direct tará zodi Moge zodi Rohingyare genocide goitto buli ere, Mogor uore genocide or case aito Rohingyar. Min Aung Hlaing ore tiya gorai di, Min Aung Hlaing or fúañti boi tai, Mog ókkol, ítara Min Aung Hlaing ore tula di, Rohingyare genocide gora bai, case yián baza di di Min Aung Hlaing or fúañti. Hotá buijjó né? Moge ar ettú Arkanore kobza gorí félai de, Borma ettú ar uddo no fa. Hotá buijjó né? Tóile iín goijjé hone? Iín bekkún Mogor siyasotdar ókkole goijjé de. Tar fúañti boi tai, Min Aung Hlaing or fúañti boi tai, hotá buijjó né? Te étala hoódde Rohingyattu beci buza foitto. Beci buza foitto bazi ókkol. Aijjó no buzér. Mog iínor side hodún lor, military side hodún lor, lekin dunuwa Rohingyar ducmon. Hono uggúa Rohingyar Rohingya hoi no manibo, no manibo, no manibo. Ítara Rohingyar, ítara saádde duniyar pressure loiyóre de asé Mogore manai fela saádde. Honodine no manibo. Honodine no manibo bazi ókkol. Buijjó né? Ebbare ahérottú zere de Rohingyare mana foredde óile, añí ekkán hotá hoilam, ahérottú yad raikkó. Mogore zodi duniyai mojbur goille, Rohingyare Rohingya hoi mana foredde endilla halotor uore Mog military loi mili zaiboi. Yar age hotá soille yó. Moge hátiyar dháli di felaibo. Military loi mili zaiboi, tar baade Rohingyare Rohingya hoi no manibo. Ode ode military loi Mog loi maramari óile yó, ahérottú zaiyóre Mog loi edde military loi mili zaiboi, tará dórmo uggúa zat uggúa bekkún, bekkún uggúa Buddhist. Ducmon ói zaibo de Rohingya, hotá buijjó né? Ar ettú Sina asé, héçe hono duniyai hono bol gorí loi di no faribo. Buijjó né? Moge ebbe forai no faille Rohingyare Rohingya hoi mana foredde surotor uore Mog loi Borma loi mili zaiboi. Hotá buijjó né? Yián ebbe guarantee diya hotá. Iín hóboror maze uçí aiccé, zará hoi faro, hoi faro. Buijjó né? Ítara ehón durot. Añára Rohingya ókkole kiyal gorédde, Rohingyar murubbi ókkole, ítarare Mog ókkolore sabi sabi dóri duniyar pressure diyóre asé, Rohingyare Rohingya hoi manai fella. Yián ólla Moge sáñt diyé dua. Lekin Moge manoiyar bútottu no. Añára Rohingyar murubbi ókkole aijjó buzí aní no fare hotá yián. Buijjó né? Mana foredde óile Rohingyare Rohingya hoi mana foredde óile Mog military loi mili zaiboi, Borma loi mili zaiboi. Tar baade yó Rohingyare Rohingya hoi no manibo. Military loi mili mottor military fisé Sina asé. Buijjó né? Sina asé, Russia asé, héçe America ók, NATO ók, folana dosana iín héçe sáñt no dibo ar. Héçe mariyóre Rohingyar hók honikka loi di no faribo. Buijjó né? Hoódde no né? Añára Amerikare kiyór dóno gorí? Uggúa Bangladecor uggúa neta hoiyé de fúinno, añí eçé dilam. Íba nize baze eçé gil tele nguno maze, hé, Tenzing Zomra maze. Engori buijjó, wa buijjó, na, na, hoódde añár naksa guta háitam. Íba ye hoódde. Engori hoódde, "Don't care" hoiyóre hoódde, "Don't care America" hoiyóre hoódde, engori buijjó tuli de hoódde añár nakot guta háitam. Íba hoiyé de no fúno né? Íne Amerikare kiyór dóno gore? Netu fetu inor kiyar dona gore. Itarar fisé Sina asé. Buijjó né? Akérittu arekbar hoór hotá yián. Mogore duniyar pecá diyóre Rohingyare Rohingya hoi manaibolla zodi itarattu Rohingyar murubbi ókkol guri zar e modin gorot dekír. Mogore, Moge Rohingyare Rohingya hoiyóre manaibar surotor maze honodin no manibo. Etún maze Mog loi military mili zaibo de. Ode ode power military ye Mogore diba laibo. Ó Rohingyare zulum goribolla. Kiyamot aiyé fán Rohingya tu gulamir tola táa foribo. Noile refugee táa foribo. Yián tu uggwá maiyafua Bormar zubanor maze zin hotá hoór. Maiyafua ibáye hoódde, ICJ maze ziyán de asé mamala uiththé, aijja añárattu yiánor zoriya córmindegi uthá forer. Iín decór bútore zat forok, dórmo forok goríyore e fosad yián ainné diyé. Ettór bodnam añárattu uthá foredde, zat forok, dórmo forok gorónor zoriya. ARSA hoódde, ARSA ye hórabi goijjé buli tui ARSA re no mari faribi. ARSA r bada diyóre fura koumore tui hótom gorí faribi niki? Endilla TNLA, Kachin Party, Kayin Party asé. Ítara hátiyar dóijje de party ókkole, ókkole maramari goré buli tui ítara fura koumore toba gorí faribi niki? Héndilla gorónor zoriya aijja añárattu uggwá Rohingya hoóde koumor muntu, añára fura decót, duniyar muntu bodnam uthá forer. Kiyór zoriya? Añára zat forok, dórmo forok gorónor zoriya. Buijjó né? Aró beci lamba gorí fai, beci gorí onora buzai di. Te héndilla video bana ekkán no, aró tal gorí Borma koum, oinno koum asé. Ei military hókumotor adde, ei kuttara asé adde, tirgo hoóde, ei Londaiya, Rohingya, cúru de ítara duní zonottu óiye de. Uiratu adde, tirgo hoóde, Rohingya, in Bormar dhoóñr dhoóñr tóur ókkol, boro kafer ókkol. Iíne Mahabharata party banai, kóicca uggwá gain banaiyóre, iíne iín cúru goijjé de. Mongti Muhit cúru goijjé de. Ítara hoiyé, Min Aung Hlaing ítarar hotá uore taib diyé. Yiánor zoriya Rohingyare genocide goijjé de. Buijjó né? Yiánor zoriya tuáñra cúru goijjó de, ham iínor zoriya dórmo forok, zat forok, iínor zoriya aijja de. Keén asó, Paladai Media News Group or murubbi ókkol, acá gorí bála asó. ICJ court or maze Bormar torfóttu di beçaiyé de commission zimmadar banaiyóre Ko Ko Hlaing hoódde íba de maiyafua Daw Thida U hoódde íbar mutallek añárar MP U Shwe Maung sábe fura duniyaire adde fura Rohingya koumore ekkán bála message diyé. Ítara duní zonor mutallek. U Shwe Maung sábe hoódde military zalem hókumote ekkán democracy buniyai de decóre ana tein goríyore, mani zalem hókumot, accá batamma hókumot bonodde, banaiyé de yiánor maze ekkán democracy decóre, endilla accá batamma ókkole de asé, ana tein goijjé de yiánor maze military hókumotore sáñt diyé de e duní zone hoódde. Ko Ko Hlaing adde, Daw Thida U hoódde maiyafua íbare de hoódde, ICJ court e gúm zadde Israel. Toi U Shwe Maung sábe hoódde, ítarare Amerika óite aró diyan dec, tinnán dece sanction lagaiyé. Ítara sosodori óite, ítara aza óite bon gorí diyé, sanction lagai diyé, hodún ítara tin zon, ítara duní zon. Tinnán dece, Amerika óite aró diyan decor nam loiyé. Tóile ítara zendilla hoibó hoók ere, ICJ court or maze. Ítarar hotá ICJ court or judge e honodino biccác no goríbo. Añár zana mozin hoóde ítara honodino ziti zai no faribó. Kiyólla ítarare sanction lagaiyé. Military zalem hókumotore sáñt diyé de ítara duní zone. Etolla ítarare Amerika óite aró diyan dece sanction lagai de tolla, iín óilde mujrim. Ítarar hotá ICJ court or judge e biccác no zaibo, ítara honodino